ХӀа, сайн дол пулемёт. И чу яьччана, хӀа? Снимать вас. Нурди, дӀа ма ца вар цига де? Не, важа Нурди. Руслан, муха ду хьо? Во, да? Шу маса? Это чисто уж, да? Мича дара? Сайн дара. 8 марта, что да, куда тут? Разбросан, да, разбросан. А? Садасан дела, сун. Ахир. Пулемёт чи яци? Дуккхани со захар чу. Не, тхан виза гир хисун, Исмаил. Дала гӀазот къобал дойла, дӀаваьлла, ба? Ши сен хьадогӀуш дара? Тхо кхаьрца нисделлера, вукхайрал тӀаьхьа виснера. Тхо ши сен бахара? Связаться, да, я Асланбек вуй, пожарный ялийта бала, там. Мо, пожарный через мост. Хьо метте хила еза, селхана цхьа угго. Любой водовозки напор йолуш. Ажа. Насос йолуш. Насос. Пожарный цуьнан бензин иштта мел бу. Метров 50 буй? Метров 100, 200, да, А, метров 100 бу. Ген, на чу туьяхча? Камера мича ю? Первое, второе полотно, чисто, ну, я знаю, что кислород, бензин, а чё дальше? 30-40 человек. Бена бомба, что? А, Исмаил, си. Пошли. Hey, Max, дай микши. Дела, баба. Шу микши? Как раз ту микши маш, рабочий маш, как раз вайн. Беш, да, я ещё раньше. Амони говоришь, а это. Шу ма открыто леш хӀинца? Шу ма открыто леш хӀинца, баш? Пулемёт туха. Прикрытие шу я?